kaham, tangwi nwng le mokjak. Nini o bwsarokno birmano kwlaijak, nugwi de nwng ba mokjak. O Tipraha. Ano tini bo jaga chikonsa chuba bo, bo jaga chuba laikha, tamno nugwi. Puilano hambai chini takhuk media no. Chwng tini chini Childline under o khoroksa chini nana, bo bini kami wngkha Twijbikni, bo Nalsor block ni kwlaio. Bini nukhungo kebo phano kwrwi tei bo plus aro bata rok maya tei bo samung tangwi chanani bini mohai bo obostha kwrwi tini belai kheno bo jwngjal hai khe ba birmano tongo, haini bagwi chwng chini media ni through tei chwng khnaui chwng tini Maharaj ni birthday o kwbangma jaga chwng tini kanmung chumung tei kolom khata bagwi tongmani, chwng amo hai rok bagwi tongmani jorao chwng khnaui hothat khe chwng ma phaikha tini bini nukhungo phai nugui belai kheno kha khamkha je bini kebo kwrwi wngkha khnai. Bo tei bwrwichwk samung sung bo tangwi manjaya. Bo belai kosto tongo. Bono kisa jotono para ba elakani jara sinai nuknai borok bono kisa chuba khaikhe belai khe chanai. Hambai. Bo jaga o? Mo wngkha Rongmala Bisu tini phaijak bo, bini aswk kami khe Twijiligo ta. Twijiligo. O jaga asrai nama hai khe tongkha ta? Nugwi tongkha ta bo. Tam rok rok phaikha no? Chwng tini bono dal, toktwi, mairum, nini alu, piyaj, soyabin, kwbangma hai chikon chikon manwi tongo, omo hai rok phaikha.